Hola, profe Hermes. Mi nombre es Herman Andrés Buitrago, Telea 4 del grupo 2. Hoy estaré mostrando el C-90, que es uno de los aviones que vimos en Guaymaral. Este avión es un avión bimotor, en el cual cuenta con motores PTA-6. Tiene una capacidad de 7 personas. Eh, la rotación de este avión es de 90 nudos. Y el vuelo en crucero es de 200, aproximadamente de 270 nudos. Listo. Digamos que nuestro velocímetro corre. Tensión positivo, rotamos. Acá vamos a explicar los instrumentos del avión. El ADF, que lo encontramos aquí, es el Automatic Direction Finder. Es un sistema que permite encontrar la dirección de una estación en tierra. Señales bajas y altas en frecuencia. Cuando oprimimos las flechas, por ejemplo, acá están apagadas, lo que hacemos es oprimirlas para encontrar una estación más cercana. Y acá podemos ver el BOR. El BOR es Very High Frequency Omnidirectional Range, que nos sirve, es un sistema que nos sirve a los pilotos para saber la posición y dirección con respecto a la dirección en tierra. Esto está conformado de 0 a 30 a 360 radiales, que nos permite las señales que emiten señales de la estación. También podemos ver que acá se caracteriza por tener, hay cierto instrumento que también aparece un tipo de bandera en el cual dice to y from. En el to es que significa hacia la estación y el from desde la estación. Hoy les voy a mostrar también lo que es el heading. El heading es ¿qué hace este instrumento? Es la dirección de grados respecto al norte magnético. Entonces, por ejemplo, acá tenemos el heading y el heading lo podemos activar acá donde dice heading. Entonces seleccionamos acá el selector de heading y podemos ver que acá podemos ir manipulando nuestro avión con el autopilot AP. Entonces digamos acá seleccionamos para donde queremos rotar. Mientras que vamos seleccionando, él automáticamente la aeronave se va rotando. Si queremos para ir a un lado, para el otro, como quieran tomar. Ahora vamos a hablar sobre la navegación. La navegación es la orientación del avión tras un conjunto de radios. Entonces, ¿qué podemos hacer? Entonces, vamos acá al Garmin y, por ejemplo, vamos a hallar la navegación. ¿Hacia dónde queremos ir? Entonces, colocamos en el manual, digamos, por ejemplo, acá está sobre un tipo del lugar de destino, de donde salimos al destino que queremos llegar. Entonces vamos a cuadrarlo y vamos a setear. Entonces vamos acá, le damos cambiar destino, digamos vamos a escribir girar 2. Entonces estamos acá en la navegación, encontramos esto, entonces le damos enter y acá nos bota la navegación de nuestra aeronave hacia el punto que queremos ir. Entonces voy a hacer zoom y acá encontramos nuestro aeropuerto. Entonces esta es la navegación de nuestra aeronave.
en la cual queremos ir al aeropuerto. Entonces vamos a virar para poder concentrarnos y llegar al aeropuerto destinado. Vamos a hacerlo con un poquito de la ayuda de Hey, un poquito de trim. Y aquí vamos a la dirección de nuestra aeronave. Aquí vamos a centrarnos para llegar al aeropuerto de Girardot. Mientras que toma horma. Estamos a vamos a ascender un poquito. Acá pues también tengo los headset, que es un medio de comunicación donde el piloto se comunica con tierra y en vuelo con las otras aeronaves. Acá los podemos ver. Entonces es otro complemento para la aeronave. Ahora les voy a hablar sobre el PTT. Lo encontramos en el job en la parte trasera. Aquí está. El PTT significa Push to Talk. Es el botón que usa el piloto para transmitir el radio y para hablar con otras aeronaves y torre de control. Ahora les voy a hablar sobre los radios. Los podemos encontrar aquí y los podemos encontrar acá dentro del avión. Aquí están los radios. Acá podemos ver que está el standby y el activo. Lo podemos cambiar de frecuencia cada vez que nosotros queramos. En alguno oprimiendo se cambia la frecuencia y seleccionamos qué frecuencia queremos. Entonces decimos que estamos en comunicación 1, comunicación 2 y ahí se puede cambiar las frecuencias, como ven, y puedo cambiar el standby al activo, igual que en la segundo radio. Entonces tenemos siempre en los dos COM 1, COM 2, navegador 1, navegador 2, AF y DM. También eso es para que tenga cada uno, sean independientes como para el piloto y copiloto. Ahora les voy a hablar sobre las antenas del avión. Ya les voy a mostrar. Acá tenemos las antenas del avión, de nuestra aeronave. 1 y 2. Podemos ver. Acá también hay otra, 3. Encontramos, depende del avión, pueden haber más de 2 o 3 antenas. ¿Qué es? Las antenas son dispositivos que sirven para transmitir y recibir señales de radio y para comunicarnos también, pues, para que hayan señales contra otras aeronaves en los cuales no tengan los pilotos no tengan que haber un tipo de accidente o colisión y estén informados de que hay otra aeronave en el área. Acá podemos ver también otra antena, que es la que vemos aquí, otra antena. Ahora les voy a hablar sobre los descargadores de estática. Casi siempre, por lo general, están aquí en el ala y son como un tipo de cablecitos. Yo les mostraré una imagen sobre eso. ¿Qué son los descargadores de estática? Los descargadores de estática son pequeños dispositivos que sirven para eliminar la electricidad estática acumulada. Para eso nos sirven las descargas estáticas. Aquí tenemos nuestra aeronave, nuestro C-90. Estamos prácticamente dando virajes
para saber interpretar todo. Ahora les voy a explicar sobre el DME. El DME mide la distancia usando las señales de radio, que es el Distance Measure Equipaker. Para eso sirve el DME. El altímetro, ahora el otro instrumento es el altímetro, que es este. Vamos a 15.000 pies. Es un instrumento que indica la altitud de la aeronave. El horizonte artificial es este. Abajo también está el coordinador de virajes, que es el que nos lee para qué lado le estamos dando viraje a nuestra aeronave. Es un coordinador. Y el horizonte artificial es uno de los más importantes porque es el que nos da la posición del avión respecto al horizonte real. De lo azul, supongamos que es el cielo, y lo café es la tierra. Ahí nos dice si vamos muy altos o muy bajos. También podemos ver el bariómetro. El bariómetro es un indicador de velocidad vertical del avión. El VS, Vertical Speed, que también lo podemos ver aquí. Acá lo podemos ver. El LT, Emerging Locator Transmitter, es un transmisor de emergencia que envía señales de auxilio cuando el avión sufre algún accidente. Su objetivo es ayudar a los equipos de búsqueda, rescate y encontrar la aeronave rápidamente. Este funciona activándose automáticamente el sensor de choque. Empieza a transmitir una señal de emergencia. Los satélites y estaciones terrestres reciben esta señal y se puede localizar la posición del avión. Transmite códigos de emergencia, identificación de la aeronave, y muchos modelos modernos tienen posición de GPS. Este tiene frecuencia la más usada de 406 MHz y de 121.5 MHz, frecuencia de emergencia para búsqueda. Está ubicado en la parte trasera del fuselaje, cerca de la cola del avión. Partes principales: transmisor, antena, batería independiente, interruptor remoto en cabina. Ahora les voy a hablar sobre el CVR, el Cockpit Voice Recorder. Es la caja negra del avión que graba las conversaciones de sonidos dentro de la cabina de los pilotos. También graba las comunicaciones de radio entre torre y el ATC, las alarmas y sonidos de advertencia, sonidos de motores y switches en la cabina. Sirve para saber qué hablaron los pilotos, qué procedimientos siguieron, qué alarmas aparecieron, cómo reaccionó la tripulación. Esta caja puede durar en algunos aviones entre 2 horas continuas o en los aviones más antiguos 30 minutos. Y acá podemos ver todo lo que es nuestra aeronave. Estos son todo el chispack también de motores, que estos son los motores, los ITT. Acá podemos encontrar el aceite. Acá podemos encontrar también las turbinas de cada motor. Podemos encontrar también el torque, y podemos encontrar también el combustible y la potencia de cada motor. Y esto sería toda nuestra aeronave, toda la explicación de toda la aeronave. Acá encontramos los rojos, que son la mixtura, los azules, que son el paso de hélice y la potencia. El tren de aterrizaje, que lo encontramos acá. Y esto sería toda nuestra aeronave. Acá está el coordinador también de virajes, otro. Y esta sería nuestra aeronave.